Manorhon ari na so denggan di Kabupaten Karo, Sumatera Utara, mambaen tano matolbak jala manungkoti dalan di Kecamatan Berastagi di ari Kamis tanggal 29 bulan 4 na salpu. Martolbak do tano robeon hinorhon haroro ni udan na mansai doras piga ari na parpudi di Kabupaten Karo. Hinorhon robean na matolbak i gabe hona ambatan do dalan tu dua huta, i ma Huta Doulu dohot Desa Semangat Gunung. Laos so boi do halak mamolus sian dalan i ala godang angka gambo dohot batu rarak di dalan i. Mamereng na masa i marsiurupan do polisi, tentara, BPBD dohot masyarakat paias dalan i sian gambo dohot batu na rarak di dalan i. Kita mendapatkan informasi dari masyarakat dahulu, telah terjadi longsor yang mengakibatkan jalan Daulu Raja Berna putus. Langkah-langkah yang sudah dilakukan oleh pihak Polres dan Koramil Berastagi telah melakukan pembersihan material yang menimbun jalan beserta masyarakat. Sampai saat ini badan jalan belum bisa diakses karena masih banyak lumpur dan material-material batu-batu kecil. Ndang adong halak na hona mara hinorhon robean na matolbak i, alai gabe sanga do ndang boi dibolus halak dalan i, ala jojop dibaen godang ni gambo. Sian Tano Karo, Toba TV mambaritahon.